Ai 1942 khou ruina puanmei na the. Ata punamei apui apu hei Chinglau Ruimei e. Taanv khou hei meic ganv khou ruina initiate tw mak sw nuh mak khe twna, ai ruina foremost founder khatnina grassroots level worker tuang activist swna, mi tuang NGO, Hill Area Jhum Control Agency hei establish loumei tang tei, kahow lana tang ngam lung khou na, aniu tuang environment kumna kasei aniu tuang kandih hei, numbang dou ki dou kang bammei ti hei nuh mak khe twna karam guangmei hei, asei ngam lung khou meic nunc na ni thay bam e tiki thu, activities hei Government of India ruina, Government of Manipur ruina layna kha negligence nai zaeng khou ruina guang tang sw rak bam e. Mei tiki tang ngam lung khou ai karam bam tuang the. Mi tuang FRP tuang training hei lui pu le, FRP hei kasiam lana hi kasiam pat the, khatnina dangang kasiam pat the, ceiling ni kasiam pat the, khatni babaihmei dangang tuang puni kumna the, roofing sheet puni kasiam nuna tau hei, takei bam tuang the. Mi tuang structure kathumh hei hatchery twna kau e. Mi tuang hatchery khou hei kaduang daihmei khou hei kakui kanei kadui tei, mature swmei kakui kanei kadui tei lou bam the. Growth ni daihmei, siammei, dang kuammei, dai katummei twmei thu temperature khou depend sw e, feeding khou depend sw e, khatnina pond management khou tei ni siam chuin khou tei daihmei lam tu pat the. Rey nungc tuang kanei ta tuang education tuang difference ni, aniu hei tau hei quality education, quality education tw e tiki, chingtuan chingtuan khou lungmei nunc hei thingbang dou ki dou kang kei the. Duimei hei, dui tuang problem hei mpeyna dai the. Tingnei hei ni kalai guang the. Mun tingnei kalai guang kang khou ni cropping system hei nina phuling phulu lingmei hei na lingmei kang khou hei, thau khou na, thau mak khou na ni, kathan thau khou na, thau mak khou na, kapum pum ganv ni kalai guang the, kathan thau mak ganv ni kalai guang the. Kumtimei tu mi tuang soil fertility hei Ravguangc rui naturally Ravguangc ruina aniu khang thu gift sw tiimei thu, kahangmei tuang soil the kandih the taniang di the. Mei tiki mi tuang taniang the chau kasi karau ngam the. Kumna mi tuang alternative tuang matang khou soil tu, aniu hei systematic kumna the scientific approach of agriculture kummei ni, permanent culture kummei, permanent agriculture kummei ni, horticulture kummei babaihmei tuang kuay hei aniu scientific swmei tuang takei mak the. Aniu maram thei la ngam pru khe twna tuang problem how khat tu. Chabuan nunc twmei hei mpeyna ambitious sw e. Kaniw hei kamang chagam kumna ngam ni de twmei tuang vision khou lung e. Kummei nunc ti hei kumna ti kalai khou cho khatni kaniw tuang wish hei fulfill sw khou cho tw e thu, ai thu idea exchange swmei hei gayna tan tuang the.